Bonswar zot tou. Anouvo, Mauritian Angler. Bon, fek fer enn video, mo gagn enn request. Enn nou bann kamarad, li apel Ahmad Faiz. Li dir mwa lor enn comment si to kapav fer enn video kouma mont enn lalinn avek bann rapala. Mersi. Bon, seki mo pe esey konpran, pa zis ek rapala, kouma atas bann labwet artifisiel, seki to pe rod dir mwa. Mo pa kone, me bon. Bon, pa fer nanye. Ok, bon. Enn video touzour, nou montre zot kouma atas bann labwet. Bon, bann fason la, li bien sinp. Swa to atas direk, swa to servi bann take. Vwala, get kouma mo servi bann take. Ok, mo servi sa mark la. Beer King. Li mari bon, li pa ser ditou. Zot tou kapav aste li lor soz, AliExpress. E li pa ser ditou. Fransman, li pa ser ditou, ditou. Ok. Bon. Mo montre zot zordi de trwa fason, wi. De fason pli sinp. Ok, kan zot al lapes zot kapav servi. Li pa pou, bon, li fasil, li siper fasil pou zot lapes. Ok, bon, zot sa nou konte, sa li dan mo line. Ok, sa zot lalinn. Zot lalinn so anba. Ok, bon, mo koup li enn tipe long. Ok. Zis pou demonstrasion, mo koup li enn tipe long pou montre zot exakteman kouma pou atas li. Ok, bon, dizon sa lalinn la, enn extremite, bon, sa kote lame drwat la, dizon sa zot pou atas zot labwet, ek sa seki kote gos la, isi pou al dan zot lalinn. Ok, zot fini pas li dan zot kannapes, li deza la, ok. Fason pli sinp. Dakor, seki mwa mo servi, li depan. Get bien. Get dan sa la, zot pou trouve ena enn ti bag devan. Sa zot pe trouv li. Get bien. Ena enn bag devan li. Trouv li la? Get bien. Ena enn bag. Ofet, sa bag la, seki li fer, li donn labwet la so fason naze pli bien. Li donn li enn vre fason naze. Koumadir ki enn vre pwason ki pe naze, pe ale. E non pli koumadir ki avek pwason la ki pe naze, li koumadir, dan plas li naz kouma, li naz koumadir, trouve, pwason la pou koumadir pou kone, bon, zafer pa normal, pa enn vre pwason sa, piez sa. Korek? Pwason osi ena lespri, atansion. Pa konsey koumadir pwason li kouyon, li vini, li manz nou labwet, koumadir li, sa li kouyon, li vini, manz nou labwet, ale. Ok, bon, fason pli sinp, parey kouma mo ti montre zot lot zour la, atas boul dlo. Ok, nek pran li enn tipe long, sa difil la, li enn tipe gourman. Ok, pou fer sa, nek pran, double li, mo fer li fer enn demi ron. Bon, si mo swazir enn ti labwet, pou zot kone ki difikilte ena ladan. Parski, bon, nou pa servi bann labwet artifisiel ki enorm, enorm dan lagon. Vwala. Nek pran li la. Ok. Get bien. Sa rezerv la, li la, atas li. Bon, kan zot pran sa ron la, zot bizin get enn pe distans ki ena ant labwet la, ki so groser. Ok. Nek zot fer enn li. Ok. Ek enn deziem ranplasman dan limem. Kifer, zis pou li fer li vinn pli solid. La, seki zot fer, pas li. Ok, kas li enn tigit, bon, pena problem. Pas li otour li. La. Ok, zis amenn li devan. La, seki zot ena pou fer, nek trap sa de extremite seki nou pa'nn atase la, nou bon. La, li ena so lot extremite. Vwala, osi sinp, tire. Tir lalinn la, e la, li fini sere. Lalinn la fini sere. Sa bout la, nou koup li. Kapav koup li pre, apre zot, si zot anvi bril li, parey kouma nou abitie fer, bril ek sigaret, li pa enn problem. Sigaret, enn lighter, me bon. Mo konsey zot servi enn sigaret toultan kifer, parski sigaret la ek so pwint, zot sir kan zot pe bril li, li pe bril zis sa difil ki zot bizin la. E non pli kan zot pe esey bril li, zot pran dife, zot brile, zot bril lalinn la konplet. Wi, li fini sere, hein. Pena li sape ladan. Tase, tase mem la. Vwala. Pwason, karang, ninport kisannla pou trise. Pena li koup sa. Sof si enn tazar, li koup lalinn la divan direk. Be lamazorite tan, tou tazar, li tas dan lalinn deryer. Li krose par isi. Kot mo lame ete, trwa kar di tan li kwinse isi. isi. Linn bloke isi, parski sa labwet la inn fini kwinse, swa isi. Bien rar zot pou gagn li sa, si ou enn gro labwet, li vinn trap li la, swa kot linn rod anval li, li kapav koup lalinn la. Ok. Enn zafer. Mo enn zafer ankor, gete. Kouma zot kone, get sa mark la. Realis. Se Duo ki fabrik sa. Ok. E zot konn bien, sa bann mark la, zot vann extra ser. Enn ti, kouma, enn ti konsey, se zis ki enn ti pratik ki mwa mo fer. Kouma zot santi pwason inn trape, ok, pa donn letan. Lalinn pa rise. Kros li. Ris li enn kou. Ok, seki arive kan zot kros li enn kou, sa labwet la rase. Li rod monte, li krose, parski sa bann lamson trwa la, pena lisape ladan. Ok? Pa bizin kas latet ar li. Trap li, rise. Seki arive mem ta zorsi vini, li kwins la la. Seki arive, li kwins zis ladan. Ok? E sa li, sa materyel ki zot servi la, se pa plastik ki zot panse, me bon, li enn drol kalite plastik ki ase dir, li bien rezistan, mem li pou tap ar osi, pa pou kase brit. Ok? Sa se enn fason. Sa, mo montre zot deziem fason pli sinp. Koup sa ek seki dir difil ladan la. Parski, bon, mo pa kontan kit difil dan mo bann, kouma zot trouve, enn labwet ki'nn deza servi sa. So lastik tou ankor ladan. Ok. Ala, gete, mo remet so lastik, mo ramas li. Parski mo pe mani dan bann zafer la, mo ramas tou bann zafer bien. Ok, bon, deziem fason pli sinp. Si zot kone zot kontan sanz sanze, zot sanz sanz labwet, si sa pa pe marse, lot, bon. Bon, nou kone lamer Moris, pa tou kalite labwet ki touler li marse. Nou fer enn lot seki pli sinp. Ok. La ni parey, enn extremite dan mouline, deziem extremite la, mem sa sou anba. Ok. Nou refer mem zafer. Nou servi enn take. Kouma tou dimoun kone, bann take la, zordi zour, li an vog. Boukou dimoun, mo pa kone kifer zot pa rod servi li. Zot panse kan zot servi li, zot labwet pou kase, sipa gete, me fos. Enn fason pli sinp pou zot servi li sa. Ok. Kouma enn take, gete. Sa la, enn take ki pou vinn dan sa labwet la direk la. Li pa pou anpes li danse nanye, li pou vire. Ok, me ena dimoun dir koumsa, bon, met enn take ki ena enn roulman li. Roulman dan ki sans? Mo montre zot. Ok. Vwala. Sa enn take ki ena roulman. Enn take, ayla. Seki arive kan zot kros li ladan, mem zot pou rise, pwason la li pou danse, alez. Vwala. Espere zot pe gagn get li bien. Vwala. Wi, get kouma li ete. Vwala, seki arive normalman kan li, sa la, li dan lalinn la, kan zot pe isi, isi, pwason kapav danse. Me bon, li vinn lor perspektiv dimoun. Sakenn so manier. Mwa, kan mo servi sa depi zordi, mo pa'nn trouv okenn difikilte, okenn problem. Kot, ba, dir mwa pwason pa pe danse, pa pe naze kouma bizin. Parski pwason la, lozikman, kan li kros sa la, li pou fer mem so aksion ki ena pou fer, li pou fer li. Ok? Sof si zot mal atas li, biensir. Bon. Ena problem. Refer mem zafer. Pa bizin fer bann ne, sipa, bann dimoun dir, bon, mwa, mo fer ne rapala, mo pou fer lot, mo pou fer lot. Bon, si zot pena take, mo kapav konpran. La, zot bizin fer ne rapala. Seki arive ne rapala, li ranplas sa take la. Li kit enn sertenn lespas. Ok? Li pou fer sa. Donk, pa zot ena, zot pena take, li pou fer travay la. Vwala. Sinp. Parey, nou repran. Ok. Pas ladan. Ok. Bon, kan zot atase, pa panse ki mo pran ti bout, ti bout lalinn. Mem si enn bout lalinn pe ale anplis, li pa enn problem sa. Komie lalinn nou zete kouma? Ok, finn atas li enn kou. Mo kontan fer li doub. Parski pli solid. Ok. Fini pran li, lerla pran take la. Ok. Ser li enn tigit. Vwala. Wi, nek zot pran li, zot pas li toutotour li, wi. Tir li, amenn li deor. La nek zot trape, zot rise. Wi. Vwala. Nou ena fini sere. Mwa, fransman, mo dir zot, mo kontan servi sa ne la, parski, enn, li pa difisil pou atase. Ok, li mari rapid, e lor la, sirtou kan lapes, ena fwa zot trouve pwason pe morde, pe ale mem, lalinn inn kase, sipa labwet inn disparet. Ok, bizin sanze. Fini. Vwala, mo montre zot, get kouma mo koup li pre. Pa neseser zot pou trouv li ase bien. Ok, get bien. Wi, li ase pre, ar seki mo'nn atase la. E seki zot fer, larg take. Ok. Pran li la, kros li. Ferm take, vwala. Li pou danse parey li. Kan zot pou tire, li pou fer so drwat gos, vwala, get kouma li vini finalman. Pena nanye mazik, pena nanye pou panse, kouma dir, zis enn profesionel ki pou kapav fer li. Bon, profesionel la isi, pa enn profesionel san ki li pa'nn aprann. Me si azordi, vwala. Li pe kapav, li deza trase, mo isi enn ti trase. Pa zis panse kan lor YouTube ena gro gro video, zis bann la ki konn fer sa la, non. Vwala. Enpe de sa. Vwala mo kamarad Ahmed, mo espere mo'nn eklersi twa enpe kouma atase. Ok? Aster si to ena lot kestion, si ninport kisannla, si to anvi konn kiksoz, ok? Pena problem, les enn komanter. Mo pou, mwa, mo res tcheke mem lor sa paz la, li pa enn problem. Mo pou fer esey mo mie pou reponn zot pli vit. E vwala. Enpe de tou. Ok, ale, bonn sware zot tou, bon apeti e tight lines, bye.